Кэбээйи улууһугар инники күөҥҥэ сылдьар Томтор кооператив быйыл тэриллиилээх хаһаайыстыбалартан уонна нэһилиэнньэттэн 1050 тонна үүтү тутуохтаах. Бу күннэргэ кооператив үүтү астыыр саҥа сыаҕын үлэлэтэн эрэр. Туйаара Кукарева кэпсиир. Томтор кооператив сүрүн туттарааччыларынан Кэбээйи кооператив, Ворошилов бааһынай хаһаайыстыба буолаллар. Итини таһынан быйыл сайын 125 чааһынай ыал үүт туттарыытыгар дуогабар түһэристэ. Томтор кооператив былырыын кыһын аһыллыбыт саҥа үүтү астыыр сыалын дьиэтигэр көһөн киирэн үлэлээбитэ аҕыйах хонно. Сүөһүлэр дэлэй мэччирэҥҥэ тахсаннар үрүҥ илгэ күн аайы элбээн иһэр. Кооператив күннээҕи астыыр үүтэ 2 тоннаҕа чугаһаата. Уопсай 1005 тонна былаантан 272 тонната туолла. Билигин үүт таһыытыгар икки массыына үлэлиир. Билиҥҥи туругунан 272 тоннаны астаан олоробут. Сымыпыбыт тоҕуон сыла биир тонна, арыыбыт алта сылай тоҕус тонна уонна туохпут сүөҥэйбит түөрт сылай тоҕус тонна буолан турар. Сыах үүтү пакеттыыр оборудованиета ситэ таҥыллыбатаҕынан саҥа сепараторы уонна пастеризаторы үлэлэтэллэр. Соторутааҕыта киирдибит бу ыйга аҕыйах хонно бастаан пробнайдыы сылдьыбыппыт. Онтон бу заводпут да үчүгэйдик үлэлээтэҕинэ пакетированиетын игин барытын үчүгэйдик установкалаан хатаан тохтоотохпутуна үчүгэй бөҕө буоллаҕа. Нэһилиэнньэҕэ пакетированнай үүт барыа, хаачыстыбата үчүгэй буолуо. Үүт субсидиятын сыаната үрдээн, онуоха эбии закупочнай сыаната эмиэ эбиллэн, үүт туттарааччыларга улахан өйөбүл буолла. Сылын аайы үүтү туттарар чааһынай дьон быйылгы сайынтан элбэх дохуоту күүтэллэр. Хаамай үчүгэй дьыала буолла бу бөһүөлэккэ тыа хаһаайыстыбатыгар тыа сиригэр олорор дьоҥҥо улахан көмөлөөх үүтү туттарар барыстаах курдук санаабар. Томтор кооператив үүтү пакеттыыр тэриллэрэ ситэ оҥоһуллан үлэҕэ киирэллэрэ буоллар, уһун болдьохтоох хаачыстыбалаах үрүҥ ас арааһа дэлэйиэ этэ. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.